Ezekiel bongsagi Israel top na ding anaita toa tham lawin mangpa thu kakunga ahingtunga nang mihing tapa mangpa pasianin Israel gamzo sia kunga tambangin again hi top na ding gamning li tunga atop na ding ahingtung ta hi tuin top na natunga ahingtung ta hi natunga kalungtha na kahing sol dinga na umdan dungzui in vai kahing hom khum dinga nakida huai na zo sia natunga kahing thu kya ding hi kamit in nang ahing khoi si dinga lainat na zong kahing nei si ding hi hinan le na umdan te kahing thu dinga nakida huai na te na lawa ding hi to chin ke mangpa kahi chi nang thei dingu hi mangpa pasianin tampangin again hi siat na khat noa siat na enin ahing tong ta hi top na ahing tong ta nang do ding in akhang lo ta enin ahing tong pet ma hi siat na natunga ahing tong ta hi o nang gam sunga teng pa ahun atong ta boy na ni anai ta tang tunga lungnop na ki ko hilo in tuin kathang pai na natunga kabua khum pai dinga kalungtha na natunga kasung boding hi na umdan dung zuin thu ka khendinga nakida huai na zo sia sia in kahing god ding hi kamit in ahing khoi si dinga kahing lainat si ding hi na umdan dung zuin kahing god dinga nakida huai na zong nalawa ding hi to chin ke mangpa khu no hing god pa a hi chi na thei dingu hi enin ni khu enin ahing tong ta nasiat na ni apor kheta chiang khu apa ta a kilet sa na amom ta hi hiam ngam na khu git lo na chiang aswata amau koima den si dingwa akining chin na te ule a hausat na te u koiman aka si dingu hi ahuna hing tong ta ni hing nai ta aleite kipa si u henlen azwa te zong da si u he azia pen lungtha na khu abon wa tunga tung dinga hi azwa tu in la damna lai nan le asil zwa sa amukianon si ding hi azia pen kila na khu abon wa tung thu ahingala koiman anua kia si dingwa koi ma git lo hin khwa a akisuhat zo si dingu hi mi zo sia kigin na ding in pengkul amotwa hinane kidona a koi ma kwan si u hi azia pen kalungtha na abon wa tunga umahi Israel khel na god na punlama nam sawa uma asung lama nat pile kiala hi gama te nam sawi na sidingwa khopi sunga te nat pile kiali na sidingu hi dama swata sun te khu tang tungvom te phaizang va khu bangina dingu hi abonun mitsin akhel na chiatwa kapalung zuangina dingu hi khut zo sia azoi dinga khub zo sia tui bangina nem ding hi sayip pona sil dingwa zauna ina tuam khum dinga amai suwa zumna kilang dinga alutang zo sia wa kiaw siang ding hi adang ka teu gol zinga apai dingwa asana teu siang tholowa ngai ahidinga adang ka teu le asana teun mangpalung tha na ni a amau te ahun do thei si ding hi ahin na u ataisa si dinga agiluzong avasa si dingu hi azia pen tamgi lo na u kipalpo na ahiding hi akizep na kilom na u akilet sa piwa tua te kipat akida huai na u milim tele athang huai na u aswa sa zosop u hi tua zia in amawa dinga silsiang lo kaswa sa ding hi tamte gamdang mi te khoda galla banding in kapedo dinga leitunga migilo te kunga galla sumin kapeding hi amaon tammi asubwa dingo hi kamai amawa pat kahei mangdinga amaon kamon siang tho asubwa dingwa suam hat te alu dingwa asubwa dingo hi
khai niang bolun azia pen gampum pi si san suan na gi lo na in adim siang ta hi tua le khopi khu hiam ngam na in adim ta hi tua zia in nam te la a agilo pen ka hing pui dinga ama un a in te u alua pia dingwa mi hat te ki sa theina ka top sa dinga amun siang tho u su bo hi ding hi man thai na hing tong hi ama un lungmuan na sui dingwa a si ding hi siat na tung dinga thu thang a hing tung ding hi to hun chiang in gwal nei te a pat meng mo na sui dingwa henan le siam pote a pat dan thu a be mang ta dinga upate a pat thu hil na a be mang ta ding hi lengpa na sun dinga lengpa tapa in lungkham na puana sil dinga gamsung mi te khut akithing dinga a dan dung zuyun kabol dinga agam tat na dung zuyun atungwa thu khen na kabol ding hi tua chin ke mang pa ka hi chi a hing thei dingu hi